Selamat birupagi kaban biradi da ganan Jesus Kristus. Andu iti sien mah minggu da 31 da sawa B. Baca sanda Tampa pidaan neg kita, Jesus Kristus sien mah Padri bahas da meh nyugon pimudip adep ne. Ne adu-adu jaji pinganted ubo-ubo simayang kita neg Tampa. Bidangan sien juboh sama-sama kita nyindi adep kita duah gawai Eukaristia iti. Aba, tagan aku, O Tuhan, Tampa aku. Sendek mah dingan aku, capat dingan tulung aku, O Tuhan, Pingkuwa da bikuasa. Duah ganan Ama, dengan Anak, dengan Roh Kudus. Amin. Grasia masu Tuhan kita Jesus Kristus, dengan pinyuka Tampa Ama, dengan komunio Roh Kudus, bidengan ubo-ubo kine. Mung sien lagi dengan roh kam. Bala kaban biradi, duah ganan Jesus Kristus, juboh kita napud dosa, lalu sedia adep kita ngirami misteri kudus iti. Sama-sama kita semayang. Aku ngaku neg Tampa da pala bikuasa, dengan neg kine kaban biradi aku, ngin aku mene-mene bidusa, duah pikir, duah sanda, duah anih da tundah aku, dengan duah anih da tundah aku. Bada pinyalah adep aku, bada pinyalah adep aku, mene-mene bada pinyalah adep aku. Ngin sien aku nyungka Santa Maria Baba Bungkang, ubo-ubo malaikat dengan bala santa, dengan kine kaban biradi aku, semayang dadeg aku neg Tuhan Tampa kita. Harap Tampa da pala bikuasa masi dengan kita, ngampun dosa kita, lalu nyaman kita ndug pimudip baba kekal. Amin. O Tuhan, masi dengan ami. O Tuhan, masi dengan ami. O Kristus, masi dengan ami. O Kristus, masi dengan ami. O Tuhan, masi dengan ami. O Tuhan, masi dengan ami. Sama-sama kita nyambut mulia. Mulia neg Tampa da pingabis sambu, dengan da tana damai neg inya da paguh awang. Ami muji akam, ami birakat akam, ami nyembah akam, ami ngimulia akam, ami terima kasih akam, ngimulia akam da bahas. Tuhan Tampa, Raja Surga. O Tampa Amang da pala bikuasa. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tambul Tampa. Tuhan Tampa, Domba Tampa, Anak Amang. Akam da nyigan dosa dunia, masi dengan ami. Akam da nyigan dosa dunia, sambut semayang ami. Ngin mina akam mah da kudus, mina akam mah da Tuhan, mina akam mah da pingabis datuh, Jesus Kristus, bidengan Roh Kudus, da wang mulia Tampa Amang. Amin. Juboh kita semayang. Tampa da pala bikuasa dengan puno pimasi, bada sambu pinyembah da sinarah anak buah akam jaji pinyembah. Tulung ami semayang, mohon ami capat dengan kai alah ngirima anih da nyanggi akam. Bada Jesus Kristus Anak akam Tuhan ami da mudip, lalu mirintah yua akam duah komunio Roh Kudus, indi Tampa adu-adu anyau tungun. Amin. Baca da indi tumbit masu buk Deuteronomi. Titep 6 bai sanda 2 tok 6. Silagi kinde mudip, kinde dengan turun kinde misti ngirumat Tuhan Tampa kinde, dengan ngajah semua pingancak ne da jugon aku neg kinde, mehen umur kinde ambuh da tana iti. Kaping dengan najah pingancak ne iti, oh bi Israel. Arap semua ira paguh, lalu kinde ira merui banca da gagah, mudip da tana kaya dengan jimong. mung da adog jinanji Tuhan Tampa babuk alak kita. Tian mah, O Israel. Tuhan dengan Tuhan da indi, sien mah Tampa kita. Sinuka Tuhan Tampa kinde minan puno aseng. Pidaan pinyuka iti duweh cara pimudip dengan ulah basa kinde. Aba kambet dengan pingancak da jugon ne neg kinde da andu iti. Sanda Tampa. Terima kasih neg Tampa. Sadu, jom bersama-sama kita nyebut saut ne. Aku nyuka akam Tuhan pinegap aku. Aku nyuka akam, aku nyuka akam Tuhan pinegap aku. Pimegeh aku, kubu aku, pingkua aku. Saut, aku nyuka akam Tuhan pinegap aku. Tampa aku, tempat aku bilindung. Papan aku, pinulung aku da kuasa, kubu tegap aku. Tuhan patut odog pinuji. Wang aku ngaba ne, aku odog tikua masu piseren aku. Saut, aku nyuka akam Tuhan pinegap aku. Pinuji mah Tuhan pinegap aku. Pinuji mah Tampa da ngkua aku. Ne meh nyugon pimenang bahas neg raja ne, dengan pitenggah pinyuka ne neg inya da dog pilih ne. Saut, aku nyuka akam Tuhan pinegap aku. Baca da duweh masu surat neg inya Hebrew. Titek 7, baris sanda 23 tok 21. Adeh da kaik sama, adeh ihong padri da beken, ngin bala ne kebes silalu kaik dapat pisilung kerja ne. Pak Jesus mudip babar kekal, dengan kerja ne jaji padri kaik odog nalih ne inya beken. Jaji ne dapat, iti ne dengan adu-adu ngkua inya da maneg neg Tampa bada ne, ngin ne mudip babar kekal nyungka masu Tampa dadeg bala ne. Jesus sien mah padri bahas da ngkuno kiperlu kita. Ne kudus, anyap pinyalah atau anyap dusa. Ne odog binaken masu inya da bidusa, dengan odog tekat binahas sambu masu surga. Ne kaik mung bala padri da beken, da milang andu mesti nyugon sambuh pinyembah. Sibungas ne dadeg dusa adep ne, dengan meh sien dadeg dusa ubo inya. Jesus nyugon sambuh pinyembah sekali dadeg siumur. Lama ne nyugon adep ne jaji sambuh pinyembah. Adat Moses manibu Mesia da kaik batul jaji padri bahas. Pak janji Tampa da tundah bidingan sumpah da sundih masu adat, nibu anak da meh binatul dadeg siumur-umur. Sanda Tampa. Terima kasih Tampa. Sama-sama kita piragah Injil. Aleluya, aleluya. Kan asih-asih nyuka aku, ne mesti nganai ngajah sanda aku, dengan amang aku ira nyuka ne, dengan amu ira nganai dawah ne. Aleluya, aleluya. Tuhan bidingan kine. Mung sien lagi dengan roh. Baca masu Injil Kudus ngajah Sanda Mark. Mulia neg Kaam, O Tuhan. Indi inya scribe da kaping bala ne kilaka, ne dubek Jesus nyugon pinyahut da paguh neg bala Sadusi. Jaji ne gain dengan nyiken, "Anih pingancak da bingabis bahas?" Jesus nyaut, "Da bingabis bahas iti, kaping mah Israel, Duhan Tampa kita sien mah da indi duhan. Sinuka duhan Tampa kine, minan obo-obo awang kine, minan obo-obo ihang kine, minan obo-obo pikir kine, dengan minan obo-obo uha turang kine. Da nombor 2 pingabis bahas iti, sinuka inya tukun mung kine nyuka adep kine. Anyap pinganjak da labih bahas masu da duweh iti. Inya scribe sien nyenda dingan ne, "Patul raye da kuan akam guru, mene da kuan akam. Ngane indi mah dengan anyap da puken. Dengan kine misti nyuka Tampa minan obo-obo awang, dengan minan obo-obo pikir, dengan minan obo-obo uha turang. Dengan kine misti nyuka dingan kine adep kine mung adep kine." Labih penting, ngajah pinganjak da duweh iti masu jelu jaji pinyembah da altar dengan sambu pinyembah puken neg Tampa. Jesus tubek mung ngin ne pindah nyaut, lalu ne nyenda neg ne, "Amu kai jugo masu pimerinda Tampa. Mung sien, anyap inya pegan nike ne lagi." Injil Tuhan. Puji akam Tuhan Jesus Kristus. Bala kaban biradi, duwa ganan Jesus Kristus. Minggu iti sien mah minggu biasa da 31 sawa B. Liturgi sanda Tampa pirbagi iti ngaba semua kita ira matuh Tuhan sebagai Tuhan adep kita. Ngin mina indi Tuhan Tampa saja. Masa kita adeh mina indi Tampa, perlu kita nyuka ne minan obo-obo awang, obo-obo ihang, obo-obo pikir dengan uha turang adep. Bajin umur kita ira ambu bina, lalu kita mudip rapat dengan Tuhan da sambu. Sien mah pacada indi masu buk Deuteronomi napun tarang pidahan neg kita. Sanda sien jaji sanda pitayuh neg semua kita. Silagi kine mudip, kine misti mudip duwa pinyuka Tampa. Nyugon sedep pingrumat neg Tampa. Masa kita ira nyugon sedep pingrumat neg Tampa, lalu masa kita ira ngajah pinganjak ne, umur kita ira biambu. Sien mah Injil da kaping kita mati napun, adeh indi urang ira nyiken Jesus. Anih pinganjak da bingabis bahas? Semua bala ne puan, sani ne Moses nyambut 10 pinganjak Tampa. Lalu nyanjak semua bi-Israel ira ngajah ne. Pak makin anu makin, adeh inya ngundah labih bina, adeh bala ne meda 10 neg duweh, adeh inya meda 10 pinganjak iti neg enem, adeh girumbung bala ne meda 10 pinganjak iti neg 63, macam-macam undang-undang ne mureh-mureh. Sien mah, timbu Jesus, adeh inya rasa biringu bahak. Sien mah bala ne nyiken, anih pinganjak da bingabis bahas? Jesus tarang pidahan neg bala ne. Namba indi, kine adeh mina indi Tuhan Tampa saja. Nyuka ne minan obo-obo awang, ihang, pikir dengan uha turang. Namba 2 ne, kai buleh kita mandak inya puken. Nyuka inya puken mung kine nyuka adep. Sien mah jaji sanda Tampa neg bala kita da pirbagi iti. Kan kita ngajah pimudip dengan bingundah sanda Mother Teresa, duwa pimudip ne adu-adu ngajah pinganjak iti duwa pimudip ne. Adep ne puken mina fokus dengan pinyuka Tampa saja. Masa adep ne dubek bala inya da sasi nyandai da lorong da binua sien, adep ne dubek pimudip Jesus duwa pimudip bala inya da miskin ain, bala inya da mandam ain. Sien mah, anih da adep ne dubek jawi Jesus duwa inya da mandam, Ira nulung bidingan puno aseng. Mung sien lagi, kita pun udog tabah. Ira matut Jesus duah pinuka adep. Meda pinuka Tampa pitangga duah pimudip adep. Bajin kita dapat mudip rapat dengan Jesus adu-adu. Amin. Sama-sama kita nyaku pisaya kita. Aku pisaya da Tampa Amang da pala pikuasa, pinempa surga dengan tanah, dengan Jesus Kristus Anak Tampa ne Tuhan kita. Da beret bada kuasa Roh Kudus, mayan masu Maria bapa Tuhan, susah jera lama Pontius Pilatus merintah, odog sinalib tebus kena Tuhan. Ne muhun ne sibayan anu pitaruh ne makan kusuk ngabus, nyuma surga dengan nulu tempat tau tempat bala kuasa. Masu ain ne mandeg ati inya da mudip dengan inya da tebus. Aku pisaya da Roh Kudus, Gereja Katolik da Kudus, komunio bala sante, pingampun dosa, resureksi tibu dengan pimudip baba kekal. Amin. Iti ne, jubo kita semayang neg Tuhan Tampa kita, dedak kayuh da ginuna kita. Saut dedak nindi pinyungka sien mah, O Tuhan, sambut pinyungka ami. O Tuhan, sambut pinyungka ami. Kita simayang biguna pinuuh da dawah gereja. Muhun bala ne ira jadi saksi da taat nguntun gereja. O Tuhan, kaping simayang ami. O Tuhan, sambut pinyungka ami. Kita simayang dedak adep kita, muhun kita dapat nyugon saut da batul neg Tampa dawah pimudip kita. O Tuhan, kaping simayang ami. O Tuhan, sambut pinyungka ami. Kita simayang biguna bala pinuuh da terlibat dawah politik da dunia iti. Muhun bala ne ira mirintah negara minan pimintar dengan keadil. O Tuhan, kaping simayang ami. O Tuhan, sambut pinyungka ami. Kita simayang dedak bala da meh magan pingarap ne. Muhun bala ne ngirasa pinyuka dengan pimasi Tampa dawah pimudip inya da ngiluling ne. O Tuhan, kaping simayang ami. O Tuhan, sambut pinyungka ami. Kita simayang biguna bala seminarian da bilajar da Saint Peter's College. Sitegal ihong macam pinyusah dengan anyap pinyukong, bala ne ira nyilung ngirasa pinyuka Tampa wang masa pingilajar bala sien. O Tuhan, kaping simayang ami. O Tuhan, sambut pinyungka ami. Jom bersama-sama kita retek lalu simayang dawah aseng kita biguna macam-macam pinyungka. O Tuhan, kaping simayang ami. O Tuhan, sambut pinyungka ami. Jubo kita simayang. Tuhan Tampa ami, bidingan puno pisaya da Kam. Ami adeh nender kara simayang ami ndug Kam kaping mah. Lalu ngenca kara simayang sien pentas marui dawah pimudip ami. Iti sungga ami bada Jesus Kristus Tuhan ami. Amin. Bibrakat akam Tuhan Tampa, o baba kayuh, nin bada pimagu akam, ami chen ruti da sinambu ami deg akam dengan tana dengan pingundah tangan misia, ne ira jaji ruti pimudip dedak ami. Bibrakat mah Tampa adu-adu. Biprakat akam Tuhan Tampa, oh baba kayuh, ngin bada pimanggu akam ami cahin, wain da sinambu ami ndug akam, wa anggur dengan pingundak tangan Mesia, ne ira jaji pinihab kudus da kami. Bibrakat mah Tampa adu-adu. Simayang kaban biradi. Mehen sambu pinyembah aku dingan kine, udog terima bada Tampa Amang Dapa Labih Basa. Harap Tuhan terima sambu pinyembah iti da bala tangan akam, dadeg puji dengan mulia ganan Ne, dadeg pimaguh kita dengan pimaguh semua gereja kudus Ne. Harap sambu pinyembah iti, O Tuhan, jaji neg pingrami da mene, dengan dadak ami, ngisi ami minan pimasi akam da kudus. Bada Kristus Tuhan ami. Amin. Tuhan bidingan kine. Mung sien lagi dengan roh akam. Takat boh awang kine. Ami bisuma ne neg Tuhan. Jubuh nyugon terima kasih neg Tuhan Tampa kita. Ngan ne mene dengan patut. Amang, Tampa Dapa Labih Basa dengan mudip adu-adu. Mana paguh dengan biguna adep ami. Kan ami adu-adu dengan tapi-tapi pun nyugon terima kasih neg akam. Wang anak buah akam bidusa, dengan buhu juho masu akam, akam mindi bala ne dengan adep akam bada daya Anak akam dengan kuasa Roh Kudus. Akam mindi bala ne neg gereja akam, jaji indi mung akam, Amang, Indi dengan Anak akam dengan Roh Kudus. Akam ngaba bala ne jaji anak buah akam, tinan muji pimindar akam, tuba obo-obo kiraja akam. Akam nginjak bala ne jaji dibu Kristus dengan tempat pinganai Roh Kudus. Tuba aseng ami da pirangen, ami nyanyi neg mulia akam sama dengan obo-obo koya bala malaikat. Kudus, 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 Tuhan Tampa Sabaoth. Surga dengan tana puno bada mulia akam. Hosana da pingabih sambu. Bibrakat ne da mandeg dawa ganan Tuhan. Hosana da pingabih sambu. Akam nyan kudus raye, O Tuhan, tap obo-obo pingudus. Bada kudus sambu iti ami simayang, pituhun Roh akam da tundun ne, mung pinggirabo ampun, mohon ne jaji dadak ami, dibu dengan daya Tuhan ami, Jesus Kristus. Wang ne udog tijuba, dengan dala terima pinusa dengan pingabes ne, ne nyumbit ruti dengan nyugon terima kasih siningkap ne, dengan jugon neg bala murid ne nyenda. Sambut iti, obo-obo kine, dingan naa, ngin iti mah tibu aku, ra ira jugon teda kine. Minan cara da sama, wang pu'uh naa, ne nyumbit calis dengan ini sida lagi nyugon terima kasih. Jugon ne calis neg bala murid ne nyenda. Sambut iti, obo-obo kine, dingan sihab masu ne, ngin iti mah calis daya aku, daya sempaka bahu dengan da babar kekal, da piluah dadak kine dengan dadak obo-obo inya, dadak pingampun dusa, tunda iti tinan tiyan aku. Misteri Bisaya. Ami piragah pingabes akam, O Tuhan, dengan ngaku resureksio akam, tok akam mandeg lagi. Sien rati wang ami nyarami ndian pingabes dengan resureksio ne, ami nyarah neg akam Tuhan ruti pimudip dengan calis pingguwa, nyugon terima kasih. Ngin akam mung nyiteng ami tenggek da jawi akam dengan pidaran akam. Dengan segan awang ami simayang, mohon haba maan dibu, dengan nihab daya Kristus, ami ira udog sinindi, jaji indi bada Roh Kudus. Dianu Tuhan gereja akam tebinda da seluruh dunia, dengan taba ne deg pimudip da puno, tulung minulung, dengan Francis Santa Papa ami, dengan Simon Bo Bishop ami, dengan semua padri. Dian bala biradi dari dengan dayung ami, da meh bes dua pengarap dengan resureksio. Dengan semua inya da meh kabes dua pimasi akam, nada bala ne dua jawa jawi akam. Masi dengan ami lagi ami simayang, mohon bidengan Santa Maria Babar Tuhan nanda Tampa, benena Santa Joseph, bidengan bala rasul, dengan semua bala santa, da meh puan akam masu sani ne. Ami ira suan nyambut pimudip baba kekal, dengan ira muji, dengan nyimulia akam, bada Anak akam, Jesus Kristus. Bidanu, bidinganu, dingan duanu. O Tampa Amang Dapa labih kuasa, dua pinindi Roh Kudus, o bimulia dingan pimatu tak ngimbun ne, dedak si umur-umur. Amin. Jubo kita ngaba Tampa da anjak kita minan semayang Amang ami. Amang ami da aba surga, ganan akam ngan kudus. Pimerinta akam mandeg, pingkira akam ira dog tunda da tana meng da aba surga. Jugon neg ami iti kayuh naan ami ra ngadu. Ngampun dusa ami, meng ami ngampun inya da bisalah ngelawan ami. Ngibal ami masu pingancu, dengan pilapas ami masu anih da biek. Pilapas ami, O Tuhan, ami semayang, masu semua pimiek, masi jugon damai da ami da timbu iti seh. Mohon pada pimasi akam, ami ira lepas masu dusa, dengan selamat masu semua pinusa. Wang ami ngempan pingarap kudus, dengan pimendeg pinibus ami Jesus Kristus. Ngin pimerintah, kuasa dengan mulia akam ngampu ne, iti seh dengan adu-adu. Tuhan Jesus Kristus, tanyan da neg bala rasul ne, damai da kantak aku, damai aku da jugon neg kine. Aba tubek dusa ami, pak tubek pisaya gereja akam. Dengan masi jugon neg ne damai serta pininding ngajah pingira akam. Da mudip dengan merinta adu-adu anya tungen. Amin. Damai Kristus bidingan kine adu-adu. Mung seh lagi dengan roh akam. Jubo kita jugon tanda damai neg bala adep kita. Damai Kristus. Damai Kristus. Kita semayang. Domba Tampa akan nyigan dusa dunia, masi ngan ami. Domba Tampa akan nyigan dusa dunia, masi ngan ami. Domba Tampa akan nyigan dusa dunia, jugon pinyanang neg ami. Iti mah Domba Tampa. Iti mah ne da nyigan dusa dunia. Bibrakat inya da taban deg pimaan Domba. Tuhan, aku kaik tangkeb akam merot ramin aku, pak mina sabut mah sanda, lalu ihang aku jaji tirasen. Akam ira pitangga jaran pimudip neg ami, ranggen da puno da akam, O Tuhan. Jubo kita semayang. Arap kerja kuasa akam, O Tuhan, pitagap ami, ami semayang. Mohon pibahu ami bada sakramento surga. Mohon ami sidia bada pinugon akam dadak nyirima anih da nyanggi ne bada Kristus Tuhan ami. Amin. Tuhan bidingan kine. Mung seh lagi dengan roh akam. Tampa Dapa labih kuasa, berakat kine dengan semua bala abi mamba kine. Amang, Anak, dengan Roh Kudus. Amin. Panu dengan piraga Injil Tuhan. Terima kasih, Tampa.